주님 감사합니다. Señor, te damos gracias. 우리를 구원해 주시고 또 이 자리에 불러 주심을 감사합니다. Gracias por llamarnos y gracias por dejarnos permanecidos en este lugar. 우리에게 천국 소망을 주심을 감사합니다. Te damos gracias por permitir la esperanza hacia el cielo. 이 땅에 살면서 잠시 사는 동안 또 하늘을 위해서 살 수 있도록 도와주심을 감사합니다. También te damos gracias por dejarnos esta oportunidad de vivir por ti en estos tiempos que vivimos en esta tierra. 주님 만날 것을 소망하며 또 이 땅의 삶을 복음과 함께 살게 도와주옵소서. Ayúdenos para que todo el tiempo que nos quede en esta tierra podamos vivir para tu evangelio. 주님 만날 때 칭찬과 존귀로 주님을 맞이하는 주의 복된 자녀 되기를 간절히 원하옵니다. Y deseamos con todo el corazón ser tus hijos benditos, viviendo por ti, Señor. 이 자리에 함께하지 못한 주의 자녀들 또 어느 곳에 어떠한 형편이 있든지 일일이 기억하시고 그들의 마음을 붙들어 주옵소서. A todos tus hijos que no estén en ese lugar, ayúdelos para que y agarre sus corazones. 주님 오실 때까지 주를 향한 마음들 변치 않도록 도와주옵소서. Ayúdenos para que nuestros corazones no se cambien hasta el día en que llegues. 올 한 해도 우리에게 허락해 주셨습니다. Este año también nos permitiste. 얼마의 시간인지 알지 못하지만 우리의 삶을 하나님께 고정하며 살아갈 수 있도록 도와주옵소서. Aunque no conozcamos cuánto tiempo nos queda, ayúdenos. 세상은 점점 죄악이 또 마지막 시대를 향해 가고 있습니다. Porque cada vez el mundo que se está llenando de pecados. 그 속에서 우리가 구별되어 거룩한 자녀로서 하나님의 뜻을 이루는 그 복된 삶이 되기를 간절히 원하옵니다. Y deseamos ser distinguidos y santificados y vivir solamente por ti, Señor. 주님께서 굽어 살펴주셔서 우리의 가정, 우리의 사랑하는 식구들 모두 다 구원받을 수 있도록 도와주옵소서. Cuide a cada uno de nosotros para que nuestras familias y todos nuestros conocidos puedan ser salvos. 많은 사람이 주를 알지 못한 채 영원한 지옥으로 향해 가고 있습니다. Muchos se están dirigiendo hacia el infierno sin conocerte. 그리스도인 우리들을 더욱 일깨워 주시고 더욱 굳건하게 해주셔서 주의 복음 전하는 일꾼으로 살아갈 수 있도록 도와주옵소서. Despierte a cada uno de nosotros y levante a nosotros para que podamos trabajar por ti, Señor. 우리 중에 연약한 자, 또 마음에 시험 받는 자, 병 중에 있는 자들 일일이 기억하시고 도와주옵소서. A los que estén débiles o a los que estén en medio de enfermedades o en tentaciones, mírelos a cada uno de ellos y ayúdelos. 우리에게 건강을 주시고 믿음을 주시고 주를 향한 담대함을 허락해 주옵소서. Permítanos la salud, la fe y un corazón fuerte dirigido hacia ti, Señor. 오늘도 우리에게 필요한 말씀을 허락해 주시고 그 말씀이 우리의 삶을 변화시키는 능력이 되기를 간절히 소망합니다. Permítanos la palabra que necesitemos por medio de hoy y permítanos para que podamos vivir conforme a tu palabra. 이 시간 또 말씀이 전해지는 곳곳마다 주님께서 함께 하시고 또 신앙생활 가운데 어려움 속에 있는 주의 자녀들 일일이 기억하시고 도와주옵소서. Permanezca en cada lugar donde se esté predicando tu palabra y también permanezca junto a todos los que estén junto a todos tus hijos. 모든 것 주님께 감사하며 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Todo te agradecemos y oramos en el nombre de Jesucristo. 아멘. Amén. Vamos a buscar Salmo 108, versículo 1, 2. 읽어주세요. Salmos capítulo 108, versículo 1 y 2, dice: Mi corazón está dispuesto, oh Dios, cantaré y entonaré salmos. Esta es mi gloria. Despiértate, salterio y arpa.
despertaré al alba. 여러분 2024년 한 해가 시작되었습니다. Comenzó el nuevo año, del año 2024. 한 주 지났죠. Ahora pasó una semana. 1년에 몇 주입니까? ¿Cuántas semanas hay en un año? 52주. 52 semanas. 한 주 지났어요. Ahora pasó una semana. 하나님께서 올해를 허락해 주시고 또 그리스도인들에게 또 삶의 방향과 목적을 두셨습니다. Dios nos permitió este año y nos dejó un propósito. 여러분 올해 무슨 기도를 하십니까? ¿Qué oraciones hicieron en este año? 올해 무슨 계획을 가지고 계십니까? ¿Qué planes tienen para este año? 또 무슨 소망을 가지고 계십니까? ¿Qué esperanza tiene en este año? 저도 올해 하나님 앞에 기도하고 있어요. Yo también en este año estoy orando hacia el Señor. 우리가 언제 주님 만날지 아무도 모릅니다. Nadie conoce cuándo vendrá el Señor. 주님 만나기 전에 주님이 기뻐하시고 주님이 원하는 뜻을 한없이 그 뜻을 이루고 살아가는 삶의 방향과 목적을 갖는 것이 그리스도인의 삶입니다. Pero antes de que llegue el Señor, tendremos que vivir para los planes y los propósitos de Dios. 자, 여러분 올해 뭘 원하셔요? ¿Qué es lo que desean en este año? 오늘 좀 생각 좀 해보려고 합니다. Hoy vamos a pensar. 저도 개인적으로 가장 무엇을 하고 싶을까? Personalmente también estuve pensando, ¿qué es lo que más deseo? 우리 작년에 집회했잖아요. En el año pasado tuvimos seminarios. 마지막 날은 많이 오셨어요. En el último día vinieron muchas personas. 많은 영혼들이 말씀을 듣고 구원을 받고 좋아하는 것, 그런 모습을 볼 때 그리스도인들이 가장 힘이 납니다. Hemos visto que todas esas almas fueron salvas y todos estuvieron muy contentos. 그래서 올해는 이제 니니에로도 자립을 했죠. 오늘 Ahora la iglesia de Liniers también se levantó en este año, ¿no? 이제 비어 있잖아요. Por eso ahora todas las sillas del distrito 6 están vacías. 작년에 니니에로는 100% 성장했어요. 100%. En el año pasado, Liniers se creció como un 100%. 그랬어요. 아마 올해도 니니에로나 그 정도 또 전도하지 않을까 생각합니다. Y estoy pensando que Liniers va a predicar de la misma forma en este año. Nosotros también o no 그런 꿈을 갖고 그런 기도를 합니다. Teniendo ese sueño, también oro. 그래서 열심히 작년에는 저 옆에 건물을 건축을 했죠. Y en el año pasado estuvimos construyendo el edificio para la iglesia. 왜 비싼 돈을 들여서 저런 거를 하겠어요? ¿Por qué estuvimos gastando tanto dinero para levantar ese edificio? 우리가 기도하고 우리가 준비하고 우리가 하나님을 향한 마음을 가지면 하나님이 언제든 영혼들을 보내주십니다. Si oramos, si nos acercamos a la palabra y si tenemos un corazón dirigido a Dios, en cualquier momento Dios nos envía almas para que prediquemos. 그리스도인들이 가장 소망하는 게 뭐냐 이거야. ¿Cuál es la esperanza más grande para un cristiano salvo? 여러분 무슨 소망으로 사셔요? ¿Qué esperanzas tiene? 유감 없이 한번 전도하는 게 소망 아니겠어요? ¿Su esperanza no sería predicar sin faltas? 많은 영혼들이 복음을 듣고 기뻐하고 구원을 받을 때 가장 큰 기쁨입니다. Porque si un alma recibe salvación, eso es la alegría más grande que podríamos tener en este mundo. 그게 그리스도인이에요. Eso es el cristiano. 주님이 기뻐하시고 Dios se alegra. 나도 기뻐하고 Yo también me alegro. 그 기쁨을 나눌 때 우리가 살아가는 그리스도인의 삶의 목적인 거예요. Y cuando compartimos esa felicidad, eso es el propósito de la vida de un cristiano. D.L. 무디는 직업이 구두 수선공이었어요. D.L. Moody era una persona que limpiaba zapatos.
늘 그들을 수성하면서 D.L. 무디의 삶의 방향과 목적은 그의 직업이 구두 수성공이 아니에요. Pero era quien arreglaba a los zapatos, pero aunque trabajaba con zapatos, aún así, su trabajo no era limpiar zapatos. 누군가 그에게 물어본다면 난 전도자다. Porque si alguien me pregunta, yo diré, soy predicador. 그 전도를 하기 위해서 구두를 수선하고 구두를 닦고 있는 거예요. Para predicar estaba arreglando a los zapatos y estaba limpiando los zapatos. 우리가 이 땅에 살아가면서 무슨 일을 하느냐는 중요치 않습니다. No importa qué trabajo tenemos en este mundo. 주님을 위해서 살고 하나님이 이루신 그 귀한 복음을 전하면서 사는 것이 그리스도인의 삶의 목적인 거예요. Porque si vivimos para el Señor y si vivimos para la buena obra del Señor, eso es el propósito más grande de nuestra vida. 왜? ¿Por qué? 잠시 후에 모든 사람이 하나님 앞에 서야 되고 하나님을 만나야 돼요. Porque en un rato todos tienen que pararse enfrente a Dios. 그리고 이 땅의 삶은 이제 끝나게 돼 있어요. Y toda la vida de esta tierra se termina. 그는 정상적인 공부를 하지 않았습니다. D.L. 무디는. Moody no tuvo una educación. 초등학교도 졸업하지를 못했어요. No pudo graduar la primaria. 그가 전도하기를 간절히 원해서 목사님한테 내가 아이들 좀 가르치면 안 됩니까? 라고 부탁을 했어요. Quería predicar y quería predicar con todo el corazón, por eso pidió a su pastor para que pueda enseñar a los niños. 거부를 당했어요. Pero lo rechazaron. 그러나 D.L. 무디는 동네 플라사 가서 어린 아이들을 데리고 계속 하나님 말씀을 전하기 시작합니다. Pero Moody cada vez fue hacia la plaza para predicar a los niños. 그 열정을 하나님이 보셨고 그 열정을 주님이 쓰셨어요. Dios vio la fuerza que tenía Moody y usó a Moody. 그리고 무디는 약 2억 명이라는 많은 영혼들을 주님께로 전도했다라고 소개되고 있어요. Y se presenta que Moody predicó a 200 millones de almas. 자, 우리는 어때요? ¿Cómo somos nosotros? 우리도 그런 마음을 좀 가져야 되지 않겠어요? ¿No tendríamos que tener ese corazón? 뭐 2억 명은 아니더라도 Aunque no sean 200 millones, 한 영혼이라도 mínimamente una alma. 전도해서 구원받게 하고 Tendremos que predicar. 그 한 영혼이 올바로 서서 Y cuando una alma se levante, 그 영혼이 또 다른 영혼을 전도한다면 si esa alma predicara a otra alma, 그거보다 큰 일이 있겠어요? ¿habría algo más grande que eso? 세상에 한 영혼이 구원받는 것보다 더 큰 일은 없습니다. No hay algo más grande en esta tierra que una alma fuera salvo. 그래서 우리는 하나님이 우리에게 시간을 주고 삶을 허락해 주면 그 일을 위해서 사는 거예요. Si Dios nos permitiera tiempo y vida, tendríamos que vivir para eso. 우리는 말씀을 배우고 Aprendemos la palabra, 함께 모이고 nos unimos 함께 기도하고 y oramos juntos. 근데 주님은 일하셔요. Pero Dios trabaja, 영혼이 구원받게 하시고 trabaja para que una alma fuera salva. 하나님 나라가 확장됩니다. Y cada vez se amplía el reino de Dios. 그 일에 내가 동참해야 되겠다. 그 마음 갖지 않냐 이거예요. ¿No tienen ese corazón de unirse hacia el trabajo de Dios? 여러분 작년에 내가 무슨 일을 하고 살았습니까? En el año pasado, ¿qué hicieron? 지나갔어요. Ya pasó. 시간은 기다려주지 않습니다. El tiempo no nos espera. 주님 만날 시간이 점점 가까우고 있어요. Cada vez nos está acercando la llegada del Señor. 이 세상에서 주님을 위해서 살 수 있는 날도 줄어들고 있어요. Cada vez se está disminuyendo los días para vivir para el Señor. 어디다 내 마음을 둘 것이냐 이거예요. ¿En dónde dejaré mi corazón? 어떤 결심을 하고 살 거냐 이거예요. ¿Qué decisiones voy a tomar? 그거에 따라 우리 운명이 결정되는 거예요. Dependiendo esas decisiones se cambia mi destino. 여러분 어디다가 내 거를 투자하고 살겠습니까? ¿En dónde voy a invertir todas mis cosas? 그래서 이 시편 말씀에도 이렇게 말씀하고 있는 거예요. Por eso en Salmos también dice, 하나님이여 내 마음을 청했습니다. Mi corazón está dispuesto, oh Dios. 다윗은 하나님을
위해서 살기로 마음을 정했어요. David dispuso su corazón para vivir para el Señor. 하나님이 기뻐하는 일을 했습니다. Hizo las cosas que alegra a Dios. 그리고 그가 죽을 때는 그 소원대로 마음껏 하나님을 영광을 돌리고 하나님도 그를 기뻐하셨어요. Y al morir, dirigió toda su gloria hacia Dios. 하나님을 위해서 살겠다고 하니까 얼마나 기쁩니까? Entonces, ¿cuánta alegría tuvo cuando David dispuso su corazón para vivir para el Señor? 여러분도 오늘 이 시간에 하나님을 위해서 살겠습니다. 마음 딱 정하면요, 그 마음에서 찬양과 기쁨이 나옵니다. Si hoy disponen sus corazones para vivir para el Señor, entonces Dios se alegra. 그리스도인들은요, 삶의 방향과 목적을 정하면요, 바빠요. Porque si dejamos un camino y un propósito de nuestras vidas, los cristianos viven ocupadamente. 세상 일도 바쁘게 일을 해야죠. Porque hay que trabajar en el mundo. 교회도 바빠요. 교회. También hay que trabajar mucho en la iglesia. 매주 교회는 뭔가 할 일이 있어. Porque cada semana hay planes en la iglesia. 매주 뭐가 바뀌잖아요. Cada semana se cambia algo. 만약에 이게 건축이 다 끝났다. 그런다고 또 일할 게 없을까요? Si se termina de construir la iglesia, entonces ya no habrá trabajos para hacer en la iglesia. 일이 더 많아져요. No, sino aún hay más trabajos 왜? todavía. ¿Por qué? 하나님이 그 일을 주셔요. Porque Dios da ese trabajo. 저도 구원받고 교회를 가보면 할 일이 얼마나 많은지 몰라, 교회. Yo también, después de ser salvo, cuando fui a la iglesia, no saben cuánto trabajo tenía en la iglesia. 집에서 아침 먹고 천천히 나올 시간이 없어. No había tiempos para salir lentamente desde mi casa. 일찍 교사들이 나와서 아이들 말씀 전할 거 준비하죠. Porque temprano salían los profesores. 또 일찍 나와가지고 새로운 식구들도 맞이할 준비하죠. Y temprano salían para enseñar a los niños. 바빠요, 바빠. Están muy ocupados. 마음을 하나님께 정하면요, 정말 그리스도인들이 부지런하게 바쁘게 움직입니다. Una vez que disponen los corazones, los cristianos viven diligentemente y con muchos trabajos. 그러나 마음을 정하지 않으면요, 할 일이 없어요. Pero si no disponen sus corazones, no hay cosas para hacer. 시간이 갑니다. El tiempo va pasando. 기다려주지 않아요. El tiempo no nos espera. 내 인생의 시간이 다 허비되는 거예요. Toda mi vida se queda desperdiciada. 미래가 오지 않아요. 미래가. No llega el futuro. 그러나 하나님께 마음을 정한 사람은 미래가 있습니다. Pero los que disponen sus corazones tienen su futuro. 우리는 내일 일도 몰라요. Nosotros no sabemos el día de mañana. 누가 죽고 싶어 죽는 사람 있어요? ¿Acaso hay alguien que murió porque quiso morir? 병들고 싶어서 병든 사람이 있어요? ¿Hay alguien que se enfermó porque quiso? 사고 당하고 싶어서 사고 당하는 사람이 있어요? ¿Hay alguien que tuvo un accidente porque deseó tener un accidente? 나도 언제든지 사고 당할 수 있고, En cualquier momento podría tener accidentes. 나도 죽을 수 있고, En cualquier momento podría morir. 나도 이 세상을 떠날 수 있는 거예요. En cualquier momento podría apartarme de este mundo. 그런데 사람들은 Pero las personas 죽음을 생각지 않은 거예요. no piensan la muerte. 그러니 세월을 허송세를 보내는 거예요. Y como no conocen, viven desperdiciando su tiempo. 그리스도인들은 죽음에 대해서 생각해야 돼요. Los cristianos tienen que pensar sobre la muerte. 나도 죽을 수 있다. Yo también puedo morir. 저도 가끔가다 그래요. Yo también a veces pienso. 이 심장이 멎을 수 있잖아요. Porque un día de repente podría parar mi corazón. 뇌가 출혈될 수 있잖아요. 출혈. Un día de repente podría tener problemas del cerebro. 여러분 심장을 여러분들이 컨트롤합니까? ¿Acaso controlan por sus propias fuerzas a sus corazones? 나는 정상적으로 가도 누군가 와서 나를 치고 갈 수도 있어요. Aunque esté caminando rectamente, de repente alguien me podría chocar con su auto. 수많은 젊은 사람도 죽습니다. Muchos jóvenes mueren. 그 병원, 큰 병원에 가면 사고 당해서 온 사람이 많아요. Si vamos hacia el hospital, hay muchas personas que vienen teniendo un accidente. 그래서 주님은 잔치집에 가지 말고 초상집에 가라고 되어 있어요. Por eso, Dios dijo
que vayamos hacia una casa de luto en vez de una casa 왜? de matrimonio. 나도 ¿Por qué? 죽는다는 거예요. Porque yo también puedo morir. 예. 나도 이제 하나님 만날 때가 있는 거예요. Yo también tengo mi tiempo para ver a Dios. 예. 우리에게 얼마의 시간이 줄지 모르잖아요. No sabemos cuánto tiempo nos queda. 여러분 만약에 올해만 허락했다 그러면 여러분 무슨 계획을 가지고 살 겁니까? Si solamente nos hubiera permitido este año, entonces, ¿qué harían en este año? 근데 사람들은 막연하게 주님이 오지 않으실 거야 그렇게 생각하고 Pero muchos viven pensando, Dios no va a llegar. 죽음도 생각지 않아요. Y tampoco piensan sobre su muerte. 그러니 자기의 삶을 그냥 흘려보내는 거예요. Entonces viven desperdiciando su vida. 우리는 둘 중에 하나를 마음에 정하고 사는 거예요. Nosotros tenemos que vivir pensando, dejando estas cosas en el corazón. 정말 생명의 길과 사망의 길, Camino de vida y camino de muerte. 의인의 길과 악인의 길, Camino de justos y camino de malos. 그리스도인이 올바르게 사느냐 아니면 죄 가운데 세상 속에 사느냐 Vivir correctamente o vivir en medio del pecado. 그거에 결정되는 것을 가지고 우리의 미래가 주어지는 거예요. Y dependiendo a lo que escojamos, se decide nuestro futuro. 예, 여러분 뭘 원하실까요? ¿Qué es lo que desean? 결정하고 그 행동하는 것에 따라 하나님이 보상해 줍니다. Dependiendo a lo que decidan y dependiendo a lo que hagan, Dios los va a recompensar. Vamos a buscar Job 34. Versículo 11. 읽어주세요. Job capítulo 34, versículo 11 dice, porque Él pagará al hombre según su obra y le retribuirá conforme a su camino. 사람의 일을 따라 보응하신다. Entonces, como dice, Él pagará al hombre según su obra. 무슨 생각을 하고, ¿Qué es lo que pensamos? 무슨 계획을 세우고, ¿Qué planes tenemos? 무슨 말을 하고, ¿Qué cosas hablamos? 무슨 행동을 하고, ¿Y qué es lo que actuamos? 그 재료들이 우리의 미래가 나타나는 거예요. Con esos materiales se muestra nuestro futuro. 그래서 우리는 말씀을 배우고, Por eso aprendemos la palabra, 하나님을 찬양하고, alabamos a Dios, 하나님의 일을 하고, trabajamos para el Señor. 내 시간, 내 마음, 그걸 주님을 위해서 쓰는 거예요. Todos mis tiempos y todos mis corazones usamos para Dios. 그 결과가 하나님이 나에게 주는 거예요. Y Dios da ese resultado. 여러분 무엇을 심을 겁니까? ¿Qué es lo que van a plantar? 자기를 위해서 심으면 육체를 위해서 심는 자는 육체로부터 썩어지는 것만 얻는 거예요. Los que siembran cosas carnales tienen frutos que se desaparecen. 하나님 우리의 마음을 아셔요. Dios conoce nuestro 그가 corazón. 무엇을 중요하게 생각하고 사는 걸 아십니다. Dios conoce qué es lo que tiene en su corazón. 그리고 그 마음에 그리고 그가 심는 것에 대한 하나님의 결과물을 열매를 주신다고 되어 있어요. Y Dios da ese fruto. Gálatas, vamos a buscar. Capítulo 6. Gálatas capítulo 6, 7 al 9, a 10, al 10. dice, no os engañáis, Dios no puede ser burlado, pues todo lo que el hombre sembrare, eso también segará, porque el que siembra para su carne, de la carne segará corrupción, mas el que siembra para el espíritu, del espíritu segará vida eterna. No nos cansemos, pues, de hacer bien, porque a su tiempo segaremos, si no desmayamos. Así que según tengamos oportunidad, hagamos bien a todos, y mayormente a los que de la familia de la fe. 하나님 속지 않습니다.
Dios no es engañado. 예? 말은 하나님을 위해서 사는 것 같지만 그의 삶의 방향과 목적은 세상에 있어요. Aunque se parezca vivir para el Señor, su vida está dirigido hacia el mundo. 예? 하나님이 그에게 하나님의 열매를 주실까요? Dios daría su fruto hacia esa persona. 자기 생각 속에 하나님을 섬깁니다. Si adoran a Dios de sus pensamientos, 자기 자신을 자기가 칭찬하고 si felicita a sí mismo, 예? 스스로를 위로를 받고 o si consuela a sí mismo, 나는 이 정도 했으니까 diciendo, yo hice hasta aquí. 그건 신앙이 아니에요. 그거는 Eso no es una fe, 예? 자기만의 하나님인 거예요. 자기만. sino es su propio Dios. 어떤 분은 난 구원 받았대요. Alguien dice, yo tengo salvación, 그리고 자기는 늘 하나님 생각한대요. y vive siempre pensando en Dios. 그런데 지금 그 행동은 Pero su obra 완전히 자기를 위해서 살고 있어요. solamente vive para sí mismo. 완전히 죄 속에 살고 있어요. Vive bajo el pecado. 완전히 하나님을 등지고 살아요. Vive dando la espalda hacia Dios. 그러면서 나는 하나님을 사랑한대요. Y viviendo de esa forma, dice, yo vivo para el Señor. 하나님 속지 않습니다. Dios no es engañado. 육체를 심는 자는 육체로부터 썩어질 것을 것인다. A los que siembran la carne, tendrán frutos de la carne. 세상 사람들은 이 땅에 소망을 두는 거예요. Los que viven en ese mundo dejan su esperanza para el mundo. 이 땅에 좀 평안하고 안락하고 Si tienen paz y, si viven tranquilamente en este mundo, 그리고 돈을 명예를 추구하고 사는 거예요. y viven anhelando el dinero 하늘의 y honor. 소망이라고는 요만큼도 없는 사람들입니다. Y son personas que no tienen esperanza hacia el cielo. 죽음이 오면 그 모든 것들이 사라지는 거예요. Y cuando viene la muerte, se desaparece todo. 그가 가지고 가는 것은 죄입니다. 죄. Lo único que puede llevar esas personas 그러나 son 그리스도인들은 pecados. Pero los cristianos salvos, 이 육체에 살면서 하늘의 소망을 가지고 사는 사람들이에요. viviendo en esta tierra, son quienes viven dejando su esperanza hacia el cielo. 하나님이 좋아하는 거 나도 좋아하고 Lo que Dios le agrada, yo también me agrada. 하나님이 싫어하는 건 나도 싫어하고 Y lo que Dios no le gusta, yo también, 주님이 a 원하는 mí también no 거를 me gusta. 심는 거예요. 심는 거예요. Y cada vez vamos sembrando a lo que Dios desee. 어떻게 하면 전도하고 살까? ¿Cómo viviré predicando? 어떻게 하면 주님을 더 알까? ¿Cómo conoceré más al Señor? 어떻게 하면 하나님이 나를 쓰실까? ¿Cómo haré para que Dios me use? 삶의 방향과 목적이 오직 주님인 거예요. 주님. Todos mis propósitos y mi camino es para el Dios. 그런 그리스도인들은 항상 부족해요. Y los cristianos que viven de esa forma 내가 siempre 막 열심히 tienen falta. 달렸는데도 부족해. Porque aunque haya corrido mucho y aunque haya corrido con toda su fuerza, 내가 todavía ve muchas faltas. 봉사를 아주 땀 흘리게 했는데도 늘 부족해. Y siempre, aunque esté sirviendo, siente faltas. 아무리 전도를 하고 많은 사람이 구원을 받는데 그래도 또 더 큰 소망을 갖게 되는 거예요. Porque aunque esté predicando todos los días y aunque esté usando toda su fuerza para predicar, aún así aún así desea más. 하나님이 우리 각자에게 더 큰 소망을 주기 때문에 그렇습니다. Porque Dios nos deja esperanzas más grandes a cada uno de nosotros. 주님도 그렇게 말씀하셔요. Y Dios también dice así, 선을 행하되 haciendo el bien, 죽도록 해라. 죽도록. que lo hagan hasta morir. 그리고 성경에 빌레면서 교회에게 에스메랄드 교회에게 얘기합니다. Y si vemos en la Biblia, Dios dijo a la iglesia Esmeralda. 왜? 에스메랄드 형제 자매들은 너무 가난했어요. ¿Por qué? Porque los hermanos de esa iglesia eran muy pobres, 근데 소망은 너무 커요. pero tenían una esperanza muy grande. 직장도 없어요. No tenían trabajos. 직장을 가지려고 하면 세상과 타협해야 돼요. Porque para tener trabajos tenían que conciliar con el mundo. 그 세상 타협해서 세상에 먹기 위해서 사는 것보다는 내가 고난을 봐도 주님과 함께 살겠다 이거예요. Entonces los hermanos decían, aunque esté teniendo dificultades en este mundo, aún así prefiero vivir con el Señor, 그리고 핍박도 있습니다. más que conciliar con el mundo. 남편이 구원을 안 받아서 아내를 핍박하고 También tenían sufrimientos, porque si
si un marido no tiene la salvación, Eh. cada vez se molestaba a su esposa. 직장에서도 핍박하고. O en sus trabajos también tenían aflicciones. 그런데 주님이 얘기하셔요. Aún así, el Señor decía, 아니 주님 너무 힘들어요. decían al Señor, Señor, estamos muy cansados. 죽도록 충성하라 이거요. Pero aún así, decía, obedezcan hasta morir. 왜? ¿Por qué? 영원한 것이 있으니까. Porque hay algo eterno. 그 영원한 것이 없다면 죽도록 충성하라고 얘기하지 않았을 거예요. Pero si no hubiera esa cosa eterna, Dios no habría dicho que se obedezcan hasta morir. 그러니까 없어도 충성해야 돼. Así que aunque no tengamos, tenemos que obedecer. 아파도 Aunque estemos sufriendo, 충성해야 돼. tenemos que obedecer. 바빠도 Aunque estemos ocupados, 충성해야 돼. tenemos que obedecer 죽기까지. hasta morir. 왜? ¿Por qué? 영원한 삶이 있고 영원한 천국이 있기 때문에 그래요. Porque hay una vida eterna y hay un cielo eterno. 왜 초대교회 당시에 그리스도인들이 신앙 땅에 죽었습니까? ¿Por qué la iglesia primitiva, muchos hermanos habrán muerto, ¿Por habrán qué? sido asesinados? ¿Por qué? 영원한 것이 있어요. 영원한. ¿Por qué? 에테르나. La esperanza eterna. 그래서 그들은 신앙을 버리지 않았어요. Por eso no dejaron su fe 그 믿음을 가져서 지켰어요. y guardaron su fe. 그리고 심지어는 화형에 처하기도 하고 A veces fueron asesinados, siendo quemados, 또 짐승의 밥이 되기도 하고. o a veces los entregaban en comida de leones. 근데 더 좋은 소망과 더 좋은 부활을 얻기 위해서 그걸 받아들인 거예요. Pero para tener un mejor galardón y para tener una mejor gloria, recibieron todas esas aflicciones. 만약에 그것이 없었다면 Si no hubiera tenido eso, 왜 그들이 그런 환난을 받았겠어요? ¿para qué hubieran tenido esas aflicciones? 있으니까 그걸 받아들인 거예요. Como hay, aceptaron todas las aflicciones. 그래서 우리 그리스도인들이 삶의 방향과 목적 그리고 우리도 그렇게 살아야 되겠다. 그런 결심이 중요합니다. Entonces tenemos que tener una decisión para vivir de la misma forma. 여러분 올해 무슨 결심했습니까? ¿Qué decisiones tomaron en este año? 아이 파스터 나 아무 결심도 안 했어. Pastor, yo no decidí nada. 아무 결심도 안 한 사람은 1년 또 쑥 가버려요. Los que no tengan decisiones o los que no decidan, pasa rápidamente el año. 또 시간이 가서 결국 주님 앞에 쓰는 거예요. Y cuando una vez que pase el año, se para enfrente a Dios. 주님 뭐라 그럴까요? ¿Qué diría el Señor? 만약에 구원을 안 받았다면 Si no tiene la salvación, 큰일이죠. sería un problema. 구원인 줄 알았는데 구원이 안 돼 있어요. Porque pensó que era salvación, pero no era salvación. 제일 무서운 거예요. 그게. Es la cosa más temerosa. 왜? 천국문 가까이 왔는데 구원을 딱 안 먹고 결국은 하나님 앞에 이뤄져서 지옥 간다고 생각해 보세요. ¿Por qué? Porque piensen que están cerca de la puerta del cielo, y por no recibir la salvación se caen al infierno. 제일 불행한 사람이에요. Es la persona más pobre, 구원받을 기회가 너무 많았는데 그걸 안 먹었어요. porque tuvo tantas oportunidades para ser salvos, pero no recibieron la salvación. 아마 끔찍할 거예요. Sería terrible. 또 한 사람은 Y otros 아무것도 주님을 위해서 하지 않았던 거예요. son personas que no hizo nada para el Señor. 얼마나 부끄럽겠어요. ¿Cuánta vergüenza tendría? 그래서 성경에는 내일 일을 알 수 없다고 돼 있어요. Por eso la Biblia dice que nosotros no sabemos mañana. 진짜 내가 구원을 받았다면 Si verdaderamente fui salvo, 주님을 위해서 마음을 정하지 않고 세상과 타협하고 산다면 si vivo conciliando con el mundo, 주님이 가만 놔둘까요? ¿Dios me dejaría tranquilo? 가만 놔두지 않아요. Dios no nos deja tranquilamente, 흔듭니다. sino cada vez nos mueve. 요나가 하나님이 니느웨에서 가서 전도하라 그러는데 아유 나 싫어. Dios dijo a Jonás que predicara en Nínive. No quiere, otro quiere, se fue. 하나님이 요나를 그냥 바다에 던져버렸어요. Dios echó a Jonás hacia el mar.
물고기 확 Entonces- 니누에다가 토해낸 거예요. Entonces un pez comió a Jonás y dejó en Nínive. 네? 내가 싫다고 하나님이 가만 놔두겠어요? Aunque yo no esté deseando, ¿Dios lo dejaría? 하나님은 반드시 그리스도인의 목적이 있는 거예요. Sí o sí, los cristianos tienen un propósito. 그 목적을 위해서 살아야 되는 거예요. Y tenemos que vivir para ese propósito. 강하게 사냐, 좀 약하게 사냐 차이는 있을 수 있어요. Podría haber diferencias de vivir fuertemente o vivir débil. 예, 그러나 그 목적에서 벗어나서는 살 수가 없는 거예요. Pero aún así, saliendo de ese propósito, no podemos vivir. 예, 그래서 우리는 한 해가 되면 하나님 올해 나에게 준 시간들 내가 주님을 위해서 살겠습니다. 그렇게 마음 먹는 게 필요합니다. Entonces, una vez que comience el año, necesitamos proponer nuestros corazones para vivir para el Señor. 예, 저도 올해 마음을 먹은 게 있어요. Yo también me propuse una cosa. 근데 마음 먹는다고 잘 될까요? Pero aunque proponga mi corazón, ¿me va a salir bien? 여러분 마음 먹었어. Digamos que digamos que hemos propuesto nuestro corazón. 그 마음 먹은 대로 다 되든가요? Entonces, ¿todo sale bien a lo que propusimos nuestro corazón? 잘 안 돼요. No, no sale bien. 한 3일 지나면 또 이렇게 언제 그랬냐 또 사라져. Porque cuando pase unos 3 días, se desaparecen todo lo que propusimos. 그럼 어떻게 해야 돼? ¿Qué hay que hacer? 또 해야 돼 또. Otra vez hay que hacer. 또 하고 계속 하다 보면 나도 모르게 그렇게 되는 거예요. Otra vez y nuevamente y cada vez tenemos que proponer. 예? 마귀는요 그리스도인들이 딱 하나님 위해서 살겠습니다라고 마음 먹는 거를 딱 지켜봐요. Porque Satanás mira atentamente cuando un cristiano propone su corazón para Dios. 내가 하나님 앞에 마음 딱 작정하면 하나님 날 도와줘야 되잖아요. Porque una vez que propongamos nuestros corazones, Dios nos tendría que ayudar. 내가 마음 딱 먹을 때 마귀는 그때부터 일하는 거예요. Pero desde que propuse mi corazón, Satanás trabaja. 이부알드라바 사탄. Satanás trabaja. 그럼 어떻게 해야 돼? ¿Qué hay que hacer? 예? 굳게 먹어야 돼. 굳게. Tenemos que proponer fuertemente. 예. 내가 하나님 위해서 살겠다. 올해는 굳게 먹으면 마귀도 나를 방해하지만 계속 전진할 수 있는 거예요. Entonces, aunque Satanás me esté molestando, si nos proponemos fuertemente, aún así podemos seguir avanzando hacia adelante. 계속 그 마음을 변치 않게끔 하는 거예요. Cada vez tenemos que dejar ese corazón. 그러면 좋은 일도 오고 또 어려운 일도 옵니다. Así vienen cosas buenas y también vienen cosas difíciles. 그리스도인이라고 다 좋은 일만 생기는 게 아니에요. No siempre nos pasan cosas, nos vienen cosas buenas. 예? 좋은 일도 오지만 또 어려움도 오고 고난도 옵니다. Vienen cosas buenas, pero también vienen dificultades y aflicciones. 계속 가는 거예요. Pero aún así, cada vez avanzamos. 예? 그러면 하나님이 나를 내 마음의 기쁨과 평강과 예? 은혜로 다 채워주는 거예요. Así Dios me llena con gracia y con abundancia y ¿Eh? con bendiciones. 어려움이 올 때 그걸 이길 수 있는 거예요. Y cuando lleguen dificultades, puedo vencer a esas dificultades. 그리고 그 일을 할 수 있는 거예요. Y puedo hacer todas las obras de Dios. 예? 그러니 우리는 어떻게 해야 돼? ¿Qué es lo que tenemos que hacer? 올해 내가 주를 위해서 한번 살아보자. En este año voy a vivir para el Señor. 올해 한 영혼이라도 한번 전도 한번 해보자. Voy a predicar a una alma en este año. 그 기도해 보세요. Oren para esto 그리고 그걸 위해서 계속 노력해 보세요. y cada vez esfuercen para eso. 예? 그럼 주님이 그 일을 주시는 거예요. Entonces Dios da ese trabajo. 그 일을 할 때 어려움도 오는 거예요. Y cuando hacemos el trabajo, también vienen dificultades. 예? 잘 되는 것만 주는 게 아닙니다. No solamente nos dan cosas buenas. 전도서 7장 4절입니다. 14절. En Eclesiastés, Capítulo 7, versículo 14. 읽어주세요. dice: En el día del bien, goza del bien, y en el día de la adversidad, considera, Dios hizo tanto lo uno como lo otro, a fin de que el hombre nada halle después de él.
두 가지가 다 병행돼서 옵니다. Vienen dos cosas. 그리스도인도 죽음이 오고 Viene la muerte. 그리스도인도 병도 오고 Los cristianos también pueden tener enfermedades. 그리스도인도 세상에 어려움이 옵니다. También vienen dificultades del mundo. 그러나 그 어려움을 이길 수 있는 힘을 주셔요. Pero Dios nos da la fuerza para vencer a todas las dificultades. 그 속에 하나님이 함께하는 것을 깨닫게 됩니다. Y comprendemos que Dios siempre está al lado de nosotros. 그리고 하나님의 약속을 하나하나 맛보는 거예요. Y cada vez vamos probando la promesa de 하나님이 Dios. 내게 이 말씀을 이루어 주셨구나. Dios me cumplió. Dios cumplió todas sus promesas. 주 예수를 믿으라. 그럼 너와 내 집이 구원을 얻으리라. 가족이 구원받는 걸 보는 거예요. Y cada vez vemos que a lo que van salvando, a lo que se predican a nuestras familias. 시간이 지나니까 점점점 가정이 세워집니다. Cada vez que pasa el tiempo se levanta la familia. 시간이 지나니까 우리의 자녀들이 세워져요. Y cuando pasa el tiempo se levantan los hijos. 하나님은 역사 속에 에덴 동산부터 지금까지 그 약속을 해주시고 그 일을 이루셔요. Entonces desde el tiempo de Edén hasta ahora Dios dio esa promesa. 성경에 하나님의 약속이 많이 기록이 되어 있습니다. En la Biblia están escritas muchas promesas de Dios. 3573 3573. 3573 número. ¿Qué número? Mi coche número, placa, mi casa número, secreto, ¿qué número? 3573. 여러분, 357이 무슨 번호일까요? ¿Qué significa este número? 성경 창세기부터 요한계시까지 3573가지의 약속이 있습니다. 약속. Porque desde Génesis hasta Apocalipsis hay 3573 promesas. 그 약속을 하나님 다 이루셔요. Y Dios cumple a todas esas promesas. 역사 속에 이루셨고 Lo cumplió en medio de la historia. 지금도 이루시고 Hasta ahora lo está cumpliendo. 한 말씀이 땅에 떨어지지 않는다고 되어 있어요. Ninguna palabra se cae en esta tierra. 이 한 말씀이 땅에 떨어지는 것보다 이 우주가 없어지는 게 쉽다라고 말씀합니다. Más que una palabra se caiga a la tierra, Dios dijo que es más fácil que todo el universo se cambie. 그것을 이루시는 거예요. Porque Dios cumple. 하나님은 거짓이 없습니다. Dios no miente. 거짓말을 할 수가 없어요. Dios no puede mentir. 여기에 기록된 모든 것들은 다 이루시는 거예요. Porque cumple todo lo que está escrita en la Biblia. 우리는 그 약속들을 하나하나 알아야 돼요. Tenemos que conocer a cada una de las promesas. 배워야 돼요. Tenemos que aprender. 가슴에 새겨야 됩니다. Tenemos que guardar en nuestro corazón. 그리고 그것을 맛보고 이루어가야 되는 거예요. Y cada vez tenemos que probar y ir cumpliendo. 이 3573권은 하나님이 하시는 거예요. Porque todas las promesas de 3573 promesas lo hace Dios. 인간에게 준 건 딱 한 가지였어요. Lo único que dio hacia el hombre fue una cosa. 뭐였을까요? ¿Qué será? 이 3573가지는 다 하나님이 주셨는데 한 가지는 우리 인간에게 행할 것을 말씀하셨어요. Dios dio todas estas 3573 promesas, pero hay una cosa que Dios dijo que tenemos que hacer entre nosotros. 그러나 아담 하와는 하나님 주신 계명을 지키지 못했습니다. Adán y Eva no pudieron cumplir los mandamientos que Dios dio. 선악과를 먹지 말라. Porque Dios dijo, no comas el fruto de la ciencia del bien y del mal. 그 지키지 못해서 선악과를 따먹고 인간의 범죄가 시작됐습니다. No cumplió la ley de Dios y de esa forma comenzó el pecado. 우리 인간은 범죄로 말미암아 하나님 관계가 끊어졌어요. Nuestra relación se cortó con Dios. 예수님께서 그를 이 땅에 오셔가지고 그 죄를 해결하고 하나님과 우리 인간관계를 회복하셨습니다. Jesús vino a esta tierra y por su muerte restauró nuestra relación con Dios. 그리고 하나님과 우리의 관계를 회복하시고 우리에게 많은 약속을 주시고 그걸 이루시는 거예요. Y nos dio muchas promesas y cumplió todas esas promesas. 우리는 그 약속의 말씀을 하나하나 이 땅에서 주님이 이루신 말씀을
경험하고 사는 거예요. Y en esta tierra tenemos que vivir cumpliendo a esas palabras, 예, 믿음으로. a esa promesa, con fe. 믿음으로. 그래서 히브리서 11장은 믿음의 장입니다. Hebreos capítulo 11 es un capítulo de la fe. 그들은 전부 다 하나님을 향한 믿음을 향해서 달려갔던 거예요. Porque todos los hombres que salen en Hebreos capítulo 11 fueron hombres de fe. 바모스 부스카르 에브레오스 11. uno Dice, es pues la fe, la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. 6. Pero sin fe es imposible agradar a Dios, porque es necesario que el que se acerca a Dios crea que le hay y que es galardonador de los que le buscan. 믿음을 가지고 Teniendo la fe, 믿음을 쫓고 siguiendo la fe 그 약속의 언약을 하나하나 다 맛보는 거예요. y probando todas las promesas que dio Dios. 하늘을 위해서 사는 사람들입니다. Son los que viven para el cielo. 그걸 믿어야 돼요. Tenemos que creer. 영원한 상급이 있다는 것도 믿어야 됩니다. Tenemos que creer a ese eterno galardón que nos da 영원한 Dios. 세계가 이제 점점 다가오는 것도 믿어야 돼요. También tienen que creer que el mundo eterno se acerca. 그래서 많은 사람들이 믿음 속에 살았고 그들의 삶을 하나님께 투자하고 산 거예요. Por eso muchos vivieron invirtiendo toda su vida para el Señor. 하나님 앞에 투자했고 그 사람들이 여기 다 기록이 돼 있어요. Y todos los que invirtieron su vida para el Señor está escritas en capítulo 11. 믿음이 있으면 어떠한 사람 앞에서 무서워하지 않습니다. Si tenemos fe, no tememos ante cualquier cosa. 심지어는 왕 앞에서도 그 신앙을 담대하게 외치는 게 믿음의 사람이에요. Y los hombres de la fe también pueden hablar fuertemente en frente a un rey sobre su fe. 그리고 늘 하나님을 의지하고 Y siempre vivimos confiando en el Señor. 하나님을 경외하고 살아가는 사람들입니다. Y vivimos temiendo al Señor. 어려워도 Aunque tengamos dificultades, 잘 돼도 aunque estemos bien, 병중해도 o aunque estemos en medio de enfermedades, 건강해도 o aunque estemos aunque estemos saludables, aunque 바빠도. estemos con salud, o aunque estemos ocupados. 여러분 바쁠 때 가장 주님을 더 섬길 수 있습니다. Cuando estemos ocupados, podemos seguir al Señor. 병중에 있을 때 더 주님을 더 의지하고 주님을 더 알아갈 수 있어요. Y cuando estemos en medio de enfermedades, podemos seguir más al Señor. 약할 때 주님과 더 동행할 수 있어요. Y cuando estemos débiles, podemos acompañar más al Señor. 그는 하나님을 의지하고 살기 때문에 그래요. Porque de esa forma podemos vivir confiando en el Señor. 여러분 사울은 Saúl, 초기에는 al comienzo, 겸손했고 era muy humilde. 그도 하나님을 섬겼습니다. Él vivía sirviendo al Señor. 그러나 그가 왕이 되자마자 하나님 섬김이 이제 사라진 거예요. Pero cuando fue rey, se convirtió en rey, desapareció, dejó sus corazones que estaban dirigidas hacia el Señor. 하나님 의지하지 않았습니다. No vivía confiando en el Señor, 자기의 권력, 자기의 힘, 그걸 의지하고 살았어요. sino vivía confiando en su poder y en lo que tenía. 다윗은 David, 목동에 있을 때나 aunque era un pastor, 왕의 위치에 올라갔을 때나 aunque estuvo en la posición de un rey, 다윗은 늘 기도했어요. David siempre oraba, 늘 주님 의지했습니다. siempre confiaba en el Señor. 차이가 뭡니까? ¿Cuál fue la diferencia? 다윗과 사울의 차이가 뭘까요? ¿Cuál fue la diferencia entre David y Saúl? 다윗은 늘 기도하고 물었던 거예요. David siempre oraba y preguntaba al Señor. 그래서 다윗은 시편 말씀을 많이 기록한 장본인입니다. Entonces David fue quien escribió muchos capítulos de Salmos. 비록 하나님 앞에 간음죄와 살인죄를 졌지만 그 외에는 모든 것을 하나님을 위해서 살았던 사람이에요. Aunque tuvo un pecado de homicidio y adulterio en frente a Dios, aún así fue un hombre que dirigió toda su vida hacia el Señor durante toda su vida. 기도의 사람이에요. 기도. Es un hombre de oración.
올해 여러분들 우리도 하나님 앞에 기도합시다. Así que oremos en frente a Dios. 저는 아침에 여기 올 때 주일날 하나님 형제 자매님들 정말 그 발걸음을 교회로 인도하셔서 풍성하게 하나님의 은혜 속에 살 수 있게 도와달라고 기도를 해요. Yo también estoy orando mucho para que Dios pueda dirigir a los pasos de muchos hermanos hacia la iglesia. 여러분 오늘 하루 우리에게 주셨어요. Un día, este día, Dios nos permitió. 기도하고 시작해야죠. Tenemos que comenzar con una oración. 한 해 En este año, 하나님을 위해서 한 해 기도를 써보고 그 기도를 이루어가는 삶을 우리가 계획해야 됩니다. tenemos que planear una vida con oraciones. Una vida. 묻고 사는 거예요. Tenemos que vivir preguntando al Señor. 사사시대는 묻지 않았어요. En los tiempos de jueces no preguntaban a Dios. 결국 많은 사사들이 죄 속에 살았을 때 하나님이 이방인을 들어서 이스라엘을 두들겼습니다. En los tiempos de jueces, Dios levantó a otras naciones para juzgar a Israel. 묻지 않았다는 것은 기도하지 않은 거예요. A lo que se refiere, que no preguntó, significa que no oró. 말씀 들을 때도요, 기도하고 와야 돼요. Cuando escuchamos la palabra, tenemos que venir con una oración. 기도하고 듣는 사람은 그게 가슴에 이렇게 들어와요. Porque a los que vienen con una oración, entra fácilmente la palabra en su corazón. 그 마음이, 그 삶이 말씀으로 젖어 들어가는 거예요. Y cada vez su vida y su corazón se moja con las palabras de Dios. 그러나 기도하지 않고 말씀 듣는 사람은요, 이 컵을 이렇게 뒤집어 엎은 거예요. Entonces los que vinieron a la iglesia sin tener oraciones son como personas que sirven agua con los vasos volcados. 그 들어갈까요, 물이? ¿El agua entraría al vaso? 안 들어가요. No entra. 근데 기도하고 듣는 사람은 말씀이 그 속에 들어가요. Pero los que estén orando, esa palabra entra 그리고 그 말씀을 붙잡고 있는 거예요. y agarran esa palabra. 저도 요즘에 우리 형제 하나 많이 바뀌었어. 많이 바뀌었어. Yo también en estos días estoy viendo a un hermano y cada vez pienso, a ese hermano se cambió mucho. 다들 이구동성 많이 바뀌었어. 많이 바뀌었어. Y muchos hermanos dicen lo mismo, que se cambió mucho. 그를 누가 바꿨을까요? Pero ¿quién lo habrá cambiado? 이 말씀 붙들고 있는 거예요. 그 형제는. Ese hermano vive agarrando la palabra. 그 말씀을 붙드니까 변하는 거예요. Y una vez que se agarre la palabra, se van cambiando. 어떤 분은 말씀을 자꾸 흘려보내고 Pero otros cada vez pasan por la otra oreja a todas las palabras que 그냥 escuchan. 나 왔어, 갔어 이거예요. Solamente es decir, yo vine, ahora me voy. 어떤 분은 Pero otros 말씀을 자꾸 넣는 거예요. cada vez escucha la palabra 그리고 그걸 그대로 행하는 거예요. y cada vez hace conforme a la palabra. 차이가 뭡니까? ¿Qué es la diferencia? ¿Cuál es 우리는 la 내 diferencia? 삶을 가지고 하나님을 섬기는 게 아니에요. No vivimos no servimos al Señor. 감정 중요치 않아요. No importa el sentimiento. 입술로 주님을 찬양하 중요치 않아요. No importa, aunque no importa alabar a Dios con nuestros 이 labios, 말씀 하나하나 새기고 그 말씀을 이루어가는 거예요. sino hay que guardar la palabra en nuestros corazones y hay que vivir conforme a la palabra de Dios. 행동이 바뀝니다. Así se cambia nuestra 누가 그 vida. 행동을 바꿀 수 있겠어요? ¿Quién me podría cambiar? 주님밖에 없어요. Solamente el Señor. 점점점 하나님의 사람으로 바꿔가는 거예요. Dios cada vez nos cambia. 그래서 우리도 신앙의 결심 필요해요. Por eso nosotros también necesitamos tomar decisiones. Hebreos 10, Hebreos capítulo 10. versículo 37 al 39. Al 37, al capítulo 10, versículo desde 37 al 39. Dice, porque aún un poquito
y el que ha de venir vendrá y no tardará, mas el justo vivirá por fe, y si retrocediere, no agradará a mi alma. Pero nosotros somos los que retroceden para perdición, sino de los que tienen fe para preservación del alma. 잠시 후입니다. 잠시 후. No tardará, 주님 오셔요. porque Dios viene pronto. 지금까지 못 살았으면, Si hasta ahora no he vivido correctamente, 작년까지 못 살았다면 si hasta el año pasado no he vivido correctamente, 왜 우리에게 남겨주셨을까요? ¿por qué aún nos habrá dejado en esta tierra? 저도 가끔 생각해요. A veces yo también pienso, 하나님 참 많이 부족한데 왜 나를 살려두십니까? Dios, yo tengo muchas faltas, pero ¿por qué me sigues dejando con vida? 지금까지 못 살았으니까 한번 살으라고. Pero Dios nos deja para que vivamos bien, aunque no lo hayamos vivido hasta ahora. 못 살을 때 데려가면 안 되잖아요. Porque no nos tendría que llevar cuando estemos viviendo mal, 한번 살으라고. para que intentemos a vivir bien. 그래서 남겨준 거예요. Por eso nos dejó en esta tierra. 아마 저도 그래요. 저도 구원을 안 받았으면 벌써 주님이 데려가셨을 거예요. Yo también, si no hubiera sido salvo, Dios me habría llevado. 왜? ¿Por qué? 저희 아버지도 37살에 돌아가셨어요. Porque mi papá, también murió a los 37 años 심장마비로. por un ataque cardíaco. 저희 어머니도 뇌출혈로 돌아가셨어요. Mi mamá también murió por unos problemas del cerebro. 그러면 그 자녀들 중에도 그런 또 일을 겪을 수 있잖아요. Entonces, a sus hijos podría pasarle lo mismo. 저도 가끔가다 그런 걸 생각합니다. Por eso muchas veces pienso, 나도 심장 못 줄 수 있는데, 못 줄 수 있는데. yo también podría tener problemas del cerebro o del corazón. 나도 하나님이 언제든지 취해갈 수 있는데. Yo también, a mí también me podría llevar Dios en cualquier momento. 주님 일할 때 데려가시라고 그런 기도를 합니다. Por eso muchas veces oro para que Dios me lleve cuando esté trabajando para el Señor. 못 살 때 데려가면 부끄럽잖아요. Porque tendría vergüenzas cuando Dios me lleve cuando no esté, mientras que no esté trabajando. 막 주님 일도 안 하고 매일 세상 속에 살고 있는데 그때 데려가면 부끄럽잖아요. Porque viviendo en este mundo, viviendo en esta tierra, si no vivo para el Señor y si Dios me lleva, tendría muchas vergüenzas. 그가 말씀을 붙들고 있으면 그가 하나님 중심으로 삽니다. Entonces quienes viven agarrando la Biblia, viven para el Señor. 그 못된 고집, 못된 자아, 성격, 까락테라 fuerte 그것도 바꿔요 하나님이. Todas esas durezas, características y personalidades fuertes, Dios lo va cambiando. Ay, no me toca, no me habla, no me molesta. ¿Puede ser? No. 하나님이 나를 두들기는데. Dios me toca. 주님이 나를 요구하시는데. Y el Señor me está pidiendo. 그래서 구약의 많은 믿음의 사람들이 전부 다 말씀을 쫓아갔어요. Todos los antepasados de la fe siguieron la palabra. 아브라함도 말씀을 쫓아갔고, Abraham siguió la palabra. 이삭도 말씀을 쫓아갔고, Isaac siguió la palabra. 야곱도 그렇고, Jacob también. 많은 그리스도인들이 그 말씀을 쫓아갔어요. Muchos cristianos siguieron la palabra. 자기의 삶을 가지고 하나님 섬긴 게 아닙니다. No siguieron con sus vidas. 신앙에 만족이 없어요. No tenían una satisfacción. 하나님 중심으로 사는 거예요. Viven para el Señor. 그러면 성격도 바꿔줘요. Así Dios nos cambia. 소심한 사람은 하나님의 말씀을 알면가지고 fuerte해지고, A los que son tímidos, Dios lo cambia. 또 세상에서 아주 fuerte한 사람은 또 실렌시하게 만들어주고. Y los que son fuertes en este mundo, Dios cambia hacia una persona silenciosa. 그 마음의 중심에 하나님 중심으로 닮아가는 거예요. Y cada vez nos vamos pareciendo más al Señor. 말할 때 말하고, Cuando hablamos, hablamos. 기다릴 때 기다리고, Cuando esperamos, esperamos. 하나님 중심으로 바뀌는 거예요. Y cada vez se cambia nuestra prioridad. 그 영원한 영광에 들어가는 거예요. Y entramos hacia esa eterna gloria. 신앙의
마음의 결심을 하고 그 결심대로 살아가려고 노력한 사람은 하나님의 축복을 다 받았어요. Y los que se esfuerzan para vivir para el Señor recibe toda esa bendición. 아브라함이 독자 그 이삭을 며느리 구할 때요, 리브가를 구할 때 하나님의 종 엘리메섹을 보냈습니다. Entonces, Abraham, 엘리메섹 cuando Abraham enviaba 시에르보데 아브라함. 근데 이 엘리메섹이 기도를 했어요. Elimelech oró, 순적하게 우리 이삭의 아내 될 사람을 만나게 해달라. oró para encontrar a una mujer para llevar hacia Isaac. 그 기도대로 딱 만났어요, 리비가를. Y conforme a la oración, encontró a Rebeca. 그 레베카는 하나님 중심의 사람이었어요. Rebeca era una mujer que vivía para el Señor. 지금 저 엘리멜렉을 따라서 가겠냐 이거예요. 가겠냐. Entonces, ¿se viviría siguiendo a Elimelech? 신랑감이 나타났어요. Se apareció su esposo. 근데 이제 가자는 거예요. Entonces, ahora estaba llamando 가족들은 su familia. 좀 더 있고 우리 좀 인사도 좀 나누고 서로 좀 까리뇨 하고 그 다음에 가라고. Decía para que conozcamos un poco más y para que pasemos tiempos lindos y después y decía para que Rebeca se quedara un poco más. 뭐라고 그랬을까요, 레베카는? ¿Qué habrá dicho Rebeca? 지금 이 엘리멜렉과 같이 가겠냐 이거예요. Entonces Rebeca se iba a ir con Elimelech. 예, 가겠습니다. Y ella respondió, sí iré. 말씀이 나에게 이렇게 들어올 때 딱 결심을 해야 돼요, 결심. Una vez que la palabra entre en nuestro corazón, tenemos que decidir. 그 하나님이 주는 마음이에요, 이게. Ese es el corazón que Dios nos da. 근데 이걸 자꾸 거부해요. Pero cada vez si lo negamos, 그럼 그 미래가 없는 거예요. entonces no tenemos un futuro. Vamos a buscar Génesis 24. Versículo 58. Génesis capítulo 24, versículo 58 dice: Y llamaron a Rebeca y le dijeron: ¿Irás tú con este varón? Y ella respondió: Sí, iré. 뭐라고 그랬어요? ¿Qué dijo? 아니, 가족들은 뭐라고 그래요? ¿Qué dice su familia? 그 위에 보면 55절에 이렇게 얘기합니다. En versículo 55 dice: Entonces respondieron su hermano y su madre: Espere la docencia con nosotros a lo menos 10 días y después irá. 야, 조금 더 이렇게 정지도 좀 하고 가지. 뭘 그렇게 빨리 가려고 그러냐? Decían: ¿Por qué quieres ir tan rápido? Quédate un poco más. 하나님 뜻이 나타나면요, 바로 해는 거예요. Cuando se muestra la voluntad de Dios, directamente en ese mismo momento tiene que hacer. 마음을 정하지 않으니까 하나님이 일할 수가 없어요. Pero como no proponen sus corazones, Dios no puede trabajar. 주님을 위해서 살 수가 없어요. No puede vivir para el Señor. 왜 안 정해요, 안 정해? ¿Por qué no proponen? 올해 주를 위해 살겠다고 마음 정해 보세요. Propongan sus corazones para vivir para el Señor en este año. 그때부터 복이 옵니다. Desde entonces vienen bendiciones. 우리 나오미 잘 아시죠? Conocen a Naomi, ¿no? 나오미가 그 두 아들을 데리고 모압 지방에 갔습니다. Naomi trajo a sus dos hijos hacia la tierra de Moab. 왜? ¿Por qué? 예루살렘에 기근이 와서 살기가 힘들었던 거예요. Porque en Jerusalén hubo hambre y teníamos muchas dificultades para vivir. 그 모압에서 두 며느리를 얻었어요. Entonces, en la tierra de Moab tuvo a sus dos Shelmas. 얻었어. 근데 남편이 죽었어요. Pero el marido, sus dos hijos se murieron.
두 아들도 죽었어요. Murieron sus dos hijos. 이제 이방 땅에 살 수가 없는 거예요. Ahora ya no podía vivir más en la tierra gentil. 이제 돌아가야 돼요. Tenía que regresar a su tierra. 기근이 와도 이 나오미는 예루살렘 떠나면 안 되는 거예요. Aunque había hambre, Naomi no tenía que haberse apartado de su tierra, de Jerusalén. 그런데 육신대로 세상 살기 위해서 간 거예요. Pero para vivir en el mundo, fue hacia el mundo. 자기 남편 잃었죠. Perdió a su marido, 두 아들 잃었죠. perdió a sus dos hijos. 이제 돌아가야 되겠다. Naomi dijo, ahora tengo que volver. 마음 잘 정한 거예요. Propuso su corazón. 모압에 무슨 하나님의 약속이 있겠어요? ¿Qué promesas habría en Moab? 모압에 무슨 하나님의 뜻이 있겠어요? ¿Qué voluntad habría en la tierra de Moab? 힘들고 어려워도 예루살렘에 살아야 되는 거예요. Aunque tenga dificultades y aunque haya sufrimientos, tenía que quedarse en la tierra de Jerusalén. 우리도 마찬가지입니다. Nosotros también. 세상에 어떤 일이 있어도 교회 안에서 살아야 돼요. Cualquier cosa que haya en el mundo, tenemos que vivir en medio de la iglesia. 마음을 하나님께 둬야 돼요. Tenemos que dejar nuestro corazón hacia el Señor. 나오미가 이제 두 며느리에게 얘기합니다. Naomi dijo a sus dos yelmas, 이제 너네들 이제 내 아들도 죽었으니까 이제 돌아가라고 이제 니네 가정으로 가라고. como murieron mis dos hijos, ahora regresen a su hogar, a sus casas. 다 그 며느들이 시어머니를 붙들고 옵니다. Entonces sus dos yelmas abrazaron a Naomi y comenzaron a llorar. 아마 며느리하고 시어머니가 관계가 좋았던 것 같아요. Creo que Naomi tenía buenas relaciones con sus yelmas. 모압 여인은 이스라엘 땅에 가면 모압 여인은 성경에 저주받은 민족이에요. 저주받은. Si vemos, los moabitas eran una tierra, Moab era una tierra maldita. 그런 민족이 어떻게 예루살렘 가서 살겠어요? Y ese pueblo maldito, ¿cómo podría vivirse en Jerusalén? 그리고 이제 남편도 없겠다. 자유의 몸이고 이제 가족들 부모와 어머니 며느리와 같이 살 수 있는 부모와 같이 살 수 있는 거예요. Y ahora ya habían perdido a sus maridos y estaban libres. Ahora podían vivir libremente y podían vivir a su familia. 야 이제 가족들이 살아. 얘네들. Ahora podían regresar a su hogar. 여러분 그 며느리들 오르바 룻 생각하지 않았겠어요? Entonces Orfa y Ruth no habrían pensado. 무슨 생각했을까요? ¿Qué habrían pensado? 아 이제 가족들하고 살아야 되겠다. Ahora voy a vivir con mi familia. 그 엄마가 전화하지 않았겠어요? ¿No le habría llamado su mamá? 뭐 셀룰라 놓아 있지? Aunque no haya celular. 그러나 두드렸을 거예요. Aún así, habría tocado. 근데 롯은 어떻게 했을까요? ¿Pero qué hizo Ruth? 롯. Vamos a buscar. Lot. Perdone, Lot. Ruth. Ruth. Vamos a buscar. Capítulo 1. Ruth. 사사기름의 룻이 있습니다. Jueces. Después de Jueces, Capítulo 1, versículo 14. 읽어주세요. dice: Y ellas alzaron otra vez su voz y lloraron. Y Orfa besó a su suegra, mas Ruth se quedó con ella. 18. Y viendo Noemí que estaba tan resuelta a ir con ella, no dijo más. 룻, ¿qué hecho? 이런 무슨 결심을 했을까요? ¿Qué propuso Ruth? 하나님 향한 마음을 정한 거예요. Propuso su corazón para estar con Dios. 그러자 하나님이 그 룻을 축복하기 시작합니다. Entonces Dios comenzó a bendecir a Ruth. 이방 여인은 하나님의 계보에 이스라엘 왕의 계보에 들어갈 수 없고 모압 사람들은 하나님의 총회에 들어갈 수 없습니다. Los gentiles no pueden entrar hacia una genealogía de un rey de Israel y los moabitas no pueden entrar a la bendición de Dios. 그런데 이 모압 여인은 다윗 왕의 계보에 올라간 거예요. Pero esta mujer moabita
entró a la genealogía de David. 그가 그 마음에 결심하자 하나님이 예비해 줬어요. Porque cuando Ruth propuso su corazón, Dios dejó. 누구를 Dios 예비해? preparó a un hombre. ¿Quién era? 보아스를. Boaz. 이스라엘 당대의 최고의 당대의 부유한 사람입니다. Era un rico de Jerusalén. 그를 만나게 해주고 Dios hizo conocer a Boaz. 보아스를 통해서 다윗의 그 계보에 올라간 거예요. Por medio de Boaz, Ruth entró a la genealogía de David. 우리도 마찬가지입니다. Nosotros también. 구원이 아니면 Si no fuera la salvación, 우리 인생이 가치 없고 toda nuestra vida quedaría en vano. 아무런 유익이 없는 사람이었어요. Y éramos quienes no teníamos beneficio de 근데 la vida. 구원받고 나서 Pero después de ser salvos, 이제 하나님의 자녀라 이거예요. ahora somos hijos de Dios. 잠시 후에 만왕의 왕이 되는 겁니다. Y en un rato nos convertimos en rey de reyes. 우리는 그 거룩한 하나님의 보좌 옆에 앉을 사람들이에요. Y somos quienes sentamos a la diestra de Dios. 그런 영광을 주셨어요. Nos dio esa gloria. 천사들도 사모하고 있고 Los ángeles también lo aman. 천사들도 그 옆자리를 갈 수 없는 그런 자리를 하나님 우리에게 주신 거예요. Y a esa posición que los ángeles lo aman y Sí. los ángeles no pueden llegar, esa posición nos dio hacia nosotros. 여러분 지금은 우리의 신분이 이렇게 보잘것없어요. 그러나 하나님 보시기엔 존귀한 자인 거예요. Nuestras posiciones son tan bajas en esta tierra, pero enfrente a Dios todos somos preciosos. 그 룻이 그 영광스러운 자리에 들어갔습니다. Y Ruth entró en esa posición tan gloriosa. 그 결심이 Esa decisión, 우리도 마찬가지예요. nosotros también. 성경의 다니엘은 하나님을 위해서 살겠다라는 그 굳은 결심을 한 사람입니다. Daniel era alguien que propuso su corazón fuertemente para vivir para el Señor. 다니엘을 하나님 높이셨어요. Por eso Dios elevó a Daniel. 그 다니엘을 사자굴에 집어넣고 수많은 사람들이 모함해가지고 다니엘을 죽이려고 했습니다. Muchos querían matar a Daniel y querían dejar en la cueva de los leones. 다니엘을 제거할 수 없어요. Pero aún así no podían eliminar a Daniel. 왜? ¿Por qué? 다니엘은 하나님을 위해서 마음을 정했던 사람이에요. Porque Daniel era alguien que había propuesto su corazón para el 다니엘은 Señor. 위치가 중요하지 않아요. No importa la posición que tenga Daniel. 명예 중요하지 않습니다. No importa el honor que tenía Daniel. 하나님 앞에 사는 것이 중요한 거예요. Sino es importante vivir para el Señor. 다니엘은 뜻을 정했어요. Daniel propuso su corazón. 매일 3번씩 동일한 마음으로 하나님께 기도했어요. Con un mismo corazón. Oraba 3 veces en cada día. 그 결심이 그 마음이 그 굳은 마음이 하나님이 그를 높이는 거예요. Y esa propuesta y ese corazón elevaba a Daniel. 우리는 어쩔까요? ¿Cómo haremos nosotros? 여러분 세상에 별 볼 일 없이 살고 끝날 겁니까? 아니면 영원한 영광을 위해서 살 겁니까? ¿Viviremos para las cosas vanas de este mundo o para las cosas eternas? 하나님과 관계되지 않은 모든 것들은 다 없어지는 거예요. Todo lo que no está relacionado a Dios son cosas que se desaparecen. 세상도 정욕도 자기를 위해 살아갔던 이 땅의 모든 삶은 다 사라집니다. Todas las cosas, deseos y todo lo del mundo se desaparecen. 그러나 하나님을 향한 마음 정하고 내가 주를 위해서 살겠습니다. 그렇게 쫓아갔던 모든 것들은 하나님이 다 바꿔주셔요. Pero todo lo que hemos cambiado, nuestros corazones, todo lo que hemos dirigido hacia Dios, no se pierde. 여러분 어떻게 하랍니까? ¿Cómo harán? 우리도 그런 마음 정해야 되지 않겠어요? ¿No tendremos que proponer nuestros corazones? 올해 한번 생각해 보세요. Piense en este año. 내가 시간 Mi tiempo 하나님께 한번 드려보자. voy a entregar hacia Dios. 내가 수요일 날 한번 꼭 한번 나와보자. Mínimamente los miércoles voy a salir a la iglesia sin faltarme. 그 마음 정하면 그때부터 이제 하나님 복을 주셔요. Una vez que propongan sus corazones, Dios da bendición. 왜? ¿Por qué? 마음을 뜨겁게 해주는데 Porque Dios calienta a los corazones. 입을 막 열게 해주는데 어떻게 할 Dios 거야? abre a nuestras bocas. 내가 청년에는 꼭 한번 이제 빠지지 않겠다. Desde ahora no me voy a faltar a la comunión de jóvenes. 마귀가 제일 싫어하죠. Y eso es lo que Satanás no le gusta. 내가 52주
1년에 Porque 52주. ahora dijimos 52 semanas en cada año. 무슨 천재지변이 있어도 나는 그 일을 반드시 교회는 간다. Pase lo que pase, voy a asistir a la iglesia. 복이 올까요, 안 올까요? ¿Vendrá bendición o no? 하나님 일하기 시작할 거예요. Dios comienza a trabajar 그 사람을 통해서 구원받는 일이 생길 겁니다. y por medio de ellos habrá muchos salvos. 한 영혼이 하나님 앞에 나왔어요. 구원받았어요. Una alma salió enfrente a Dios y fue salvo 예? 그리고 주님 만났어요. y vio al Señor. 얼마나 큰 걸 줄까요, 상급을? ¿Cuánto galardón 예? lo daría? 우리가 시간을 드렸어요, 주님께. Si hemos entregado nuestros tiempos, 주님이 얼마나 그걸 날 보상해 줄까요? ¿cuánta recompensa nos daría? 예? 우리의 재물을 드렸어요. Si entregamos todas nuestras cosas, 선한 일을 위해서 우리의 삶의 에너지를 주님 위해서 썼어요. si hemos gastado, si hemos usado nuestras energías para el Señor, 하나님 갚아주지 않겠냐 이거예요. entonces Dios no lo pagaría. 예? 나를 위해서는 쓰고 Si lo 시간을 usamos 쓰고. el tiempo para nosotros, 세상 먹고 사는 걸 위해서는 많은 시간을 보내고 많은 물질을 쓰고 많은 에너지를 써요. y si usamos muchos tiempos y mucha fuerza y mucho corazón para el mundo, 주님을 위해서는. para el Señor, 그건 물론 해야 돼요. claramente tenemos que hacer. 그런데 Pero, 주님과 연결하는 건 왜 안 하는지. ¿por qué no hacen las cosas relacionadas al Señor? 주님과 연결하면 내가 이 세상 살아가는 것까지 전부 다 플러스로 바뀔 수 있어요. Porque si lo hacemos para el Señor, todo lo que estemos viviendo en este mundo también se agregaría hacia un galardón. 기본을 하지 않으면 내 100배기 1은 99개가 아니라고 지난번에 배웠는데. Si no lo hacemos, lo básico, en la semana pasada habíamos aprendido que 100 menos 1 no es 99. 100 menos 1 sin Señor. cero. 차오. 자기가 가지고 있는 재능, 에너지 그 모든 것들이 다 제로가 돼버리는 거예요. Toda la energía, fuerza que tenga se hace cero. 그러나 나는 너무 없어요. Pero aunque no tengo nada, 물질도 없고 no tengo cosas, 건강도 없고 no tengo energías, no tengo salud, 탤런트도 없고 no tengo talentos, 근데 난 주님을 위해서 살겠습니다 라고 그 마음 하나만큼은 하나님께 딱 고정했어요. pero si hemos propuesto el corazón para el Señor, 100이 될 수 있어요. entonces puede hacer 100. 100이 될 수 있어요. 아무리 바빠도 그 바쁜 시간을 주를 위해서 쓰면 100이 될 수 있어요. Aunque estén ocupados, si usan ese tiempo para el Señor, 네. entonces se vuelve un 100. 내가 가지고 있는 재물 먼저 하나님께 딱 고정해 놓으면 그 재물이 귀한 것으로 바뀌는 거예요. Todo lo que tenga, si lo usamos para el Señor, todo lo que tengo se vuelve a cosas preciosas. 자기를 위해서 사는 거 이제는 마음을 정해야 돼요. 하나님께. Ahora tenemos que proponer nuestros corazones. 올해는 좀 성경을 또 많이 배워서 3,573가지의 그 언약을 하나하나 한번 배우고 하나하나 한번 맛보자. En este año voy a aprender más sobre la palabra y voy a ir probando a esas 3,573 promesas que Dios dio y cada vez voy a ir aprendiendo más sobre la palabra en este año. 올해는 좀 무릎을 꿇고 기도를 하는 삶을 좀 살아보자. En este año voy a vivir una vida orando, una vida entregando más oraciones hacia el Señor. 올해는 한번 정직하게 하나님을 위해서 한번 마음을 써보자. En este año voy a usar honestamente mi corazón. 여러분 하나님이 뭐 우리에게 재물을 달라 그래요? ¿Acaso Dios nos pide cosas hacia nosotros? 1,000원 쓰는 사람 Los que gasten 10 pesos, 100원 왜 주를 위해서 못 쓰냐 이거예요. los que usan 1,000 pesos, ¿por qué no pueden usar 10 pesos para el Señor? 여러분 100원을 하나님 앞에 헌금을 하던 10,000원을 헌금하던 마음을 가지고 있는 사람은 하나님이 동일하게 그 값을 쳐줍니다. Aunque estén dando 100 pesos de ofrenda o aunque estén dando 10,000 pesos de ofrenda,
Dios recompensa de la misma forma 마음을 안 쓰는 사람은요. cuando tenga un mismo corazón. 아무것도 할 수 없어요. Pero los que no usen el corazón no puede hacer nada. 언제까지 우리가 하나님께 마음을 한번 드리지 못합니까? ¿Hasta cuándo no vamos a entregar nuestro corazón hacia el Señor? 잘 안 돼요. No se hace bien. 예, 왜? ¿Por qué? 내 육체가 막고 있어요. Porque mi cuerpo lo está tapando. 예. 자기 고집이 막고 있어요. Mi dureza me está tapando. 예. 그거 언젠가 한번 확 무너집니다. Un día se va a caer. 왜? ¿Por qué? 하나님 계시거든. Porque Dios existe. 그래서 우리는 하나님께 돌려드려야 돼요. Por eso nosotros tenemos que entregar a Dios. 하나님의 영광을 위해서 사는 사람들이에요. Somos quienes vivimos para la gloria del Señor. 정말 무명하고 정말 죽은 자 같은데 많은 것을 가진 자입니다. Aunque nadie nos reconozca o aunque parezcamos pobres, aún así somos quienes tenemos todo. 예. 하나님은 그런 나를 관심을 가지시고 Dios presta su interés, presta su atención hacia mí 그곳에 함께하고 있는 거예요. y siempre está permanecido junto a nosotros. 밀레이하고 같이 하지 않고 Dios no permanece junto a Milei, 나하고 같이 하고 있어요. sino está junto a nosotros. 창조주 하나님. Es Dios creador. 얼마나 큰 일이에요. ¿Qué tan grande es esto? 밀레이 주변 사람들은 막 권력에 취해가지고 살잖아요. Porque todas las personas que están hacia alrededor de Milei son personas que tienen mucho poder. 그거 잡으려고 얼마나 많은 거를 자기 전부를 드리고 사냐 이거야. ¿Cuánto tiempo y cuánta fuerza habrá entregado para llegar a esa posición? 그 해봐야 4년짜리야 4년짜리. Entonces, aunque pase, eso sería por 4 años. desapareció nomás. 우리 주님 잡아야 돼요 올해는. Nosotros tenemos que agarrar al Señor en este año. 우리 약속합시다. Así que vamos a prometer 올해는 마음을 좀 정해서 que en este año propongamos nuestro corazón. 성경 꼭 읽고 Leamos la Biblia. 성경 안 읽으면 그 결심도 무너지는 거예요. Porque si no leemos la Biblia, se cae rápidamente la propuesta. 그리고 말씀 들으러 꼭 나오시고 Y salgan a escuchar la palabra miércoles, en los miércoles, 도밍고, domingo 레우니온. y en las reuniones. 여기 메를로야 30분이면 오더라고 30분. Porque desde Merlo tardaban como unos 30 minutos para llegar hasta la iglesia. Cerca o lejos. cerca. 또마 미니버스. 저는 청년 때 1시간 반씩 교회 다녔어요. Cuando ida, yo era vuelta, joven, 3시간. cuando yo era joven, solamente en ida y vuelta tardaba como 3 horas. 뭐 할 거예요? 차에서. ¿Y qué hacía durante el viaje? 암송. Meditaba la palabra Escucha otra vez. y escuchaba otra vez. 먼 거 아닙니다. No es lejos. 자, 성경 꼭 1년에 한 번 다 읽을 수 있고. 두 번째, 정해진 모임. 요거. 여기 월간 계획이 있어요. 이거 하나하나 그거 챙겨서 한번 참석해 보세요. Entonces, sí o sí, lean la Biblia y vengan hacia las comuniones y hacia las palabras que están planificadas en el boletín. 그럼 주님이 일하셔요. Así Dios trabaja. 우리가 말씀에 순종하면 주님은 열매로 갚아줍니다. Cuando obedecemos a la palabra, Dios nos recompensa. 어제 우리 청년회 교제 때 그거 배웠어요. Y ayer en comunión de jóvenes hemos aprendido 주의 청년들이 헌신하니 새벽 이슬 같던 주의 청년들이 헌신하니 많은 영혼들이 하나님께 나온 거예요. porque cuando los jóvenes se ofrecieron como el rocío de la mañana, muchas almas regresaron hacia el Señor. 왜? ¿Por qué? 우리가 하나님께 마음 고정하고 주를 위해서 좋은 마음을 가지고 계속 쫓아가면요 주변 영혼들이 막 구원을 받아요. Porque cuando proponemos nuestro corazón,
muchas almas reciben la salvación. 거기에는 반드시 헌신이라는 게 들어가 있습니다. Pero sí o sí, para eso necesita sacrificios. 수고하지 않고 땀 흘리지 않고 근데 어떻게 많은 영혼이 구원받겠어요? Porque si no trabajamos y si no sudamos, ¿cómo puede ser que una alma pueda ser salvo? 배짱이는 늘 그늘 찾아가지고 그 그늘 있는 곳으로 다니는 거예요. 배짱이. 배짱이. Porque 하여튼 곤충이 좀 놀러 다니기 좋아하는 곤충이 있어요. hay un insecto que le gusta jugar, 개미는 pero las hormigas 개미는 늘 일. siempre trabajan. 배짱이는 Pero los insectos que le gustan jugar siempre buscando, descansar, fresco buscando. 오르미가 siempre busca qué cosa. 들어봐. 여러분 교회는 개미 배워야 돼, 개미. La iglesia tiene que aprender de las hormigas. 그 복이 옵니다. Así tenemos bendiciones. 올해 좀 우리 마음을 딱 정합시다. Así que en este año propongamos nuestro corazón. 하나님의 축복을 우리가 받는 한 해가 되면 좋겠어요. Quisiera que sea un año que recibamos la bendición. 같이 기도하겠습니다. Vamos a orar juntos. 주님 감사합니다. Dios Padre, te damos gracias. 우리에게 큰 구원을 주셨습니다. Nos diste esta gran salvación. 그 은혜를 이제 하나님을 위해서 좀 갚을 수 있는 그런 한 해 되게 도와주옵소서. En este año, ayúdenos para que se pueda hacer un año que podamos vivir para ti, Señor. 우리의 마음을 하나님께 고정하고 올 한 해는 주를 위해서 사는 복된 날이 되기를 원하옵니다. Y deseamos que en este año pueda ser un año llena de bendiciones. 우리를 통해서 우리의 사랑하는 가족들, 우리 주변 영혼들이 힘있게 구원받을 수 있도록 도와주옵소서. Ayúdenos para que por medio de nosotros todas nuestras familias y todos nuestros conocidos puedan ser salvos. 오늘도 귀한 시간 주님께 감사합니다. Todo este tiempo te agradecemos. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Oramos en el nombre del Señor Jesucristo. 아멘. Amén.